Ito na. Laliglig na. Ito ng flex oh. Lus din dun oh. Wait mo lang yan, boys. Squeeze, baby! Hey, come on. Ito na. Boys. Kinakain na pala ng hinayupak. Ayan, kala ko mo. Ito mismo ko yung nagpabutas. Yeah. Oo. Yan palang tumatama dyan kanina. Di ba? Wala na ingay. Kanina, grrrr, mga Hindi, yung tulis na no. Gumanon siya, yung gulong. Ayun no. Iniwa yan. Kaya nga ko eh. Oo, iniwa. Ang iksi kasi man. Ano ba extension niya? Diba? Tignan mo ba? So na. Asan yung mga... Masama yung tama nun ah.
Dumadagman ng dalag na ano. Oo, yun po. Pangatlo. Eugene sa tayo. Aga kasi ng gym. Kakatulakan na. Bayo ka dyan, man. Kumagalaw yung mga bato rito. Tangan ako. Awas, passenger na. Okay, bababa na. Tandaan lang. Driver pa. Driver mo ng konti, tol. Diretsuhin mo ng konti. Okay. Tapos, passenger na. Sagatin mo. All the way, yan. Wait lang, tol. Saka lang. Yan. Ito mo yung bato na yung dalawa. Yun dun. Sige. Back up ka ng konti. Straight mo siya, tol. Driver mo pa ng konti. Yan, okay na yan. Mababa ka na dyan. Driver pa. There you go. You good? Mababa na yan, tol. Very good. Nakababa ka na. Passenger, driver pa. Yan. Diretso lang yan. Okay lang yan. Okay. Driver ng konti. Driver mo ng konti. You good? Tapos passenger na, tol. Passenger. Sige. Diba, sige. Mas dahan-dahan lang pagbabatal, ah. Okay na yan. Hard passenger. Pre, sige, all the way. As nakikita mo yung bato na yun, pre. Pre pa. Yan. Diba? Driver ng konti. Up. Ayun na. Passenger ng konti, pre. Ayun po. Passenger na, pre. There you go. Passenger pa. Passenger lang. Driver ng konti, pre. Yup. Sige. Tapos, passenger na. Yabok, sandali. Wait lang, ha. Kasayta mo yun, Rex. Yung ano, yung dalawang bato na yun. Doon, yung sa dalawa na yun. Okay, kaya na. Oh, back up, pre. Okay, driver pa. Okay na yan. Diretsuhin mo lang yan.
Konting passenger na. You good? You good? Passenger pa, guys. Passenger. There you go. Pababa ka na. Pababa na yan, guys. Tapos driver ng konti. I-driver mo na. Sige, okay. Good. Okay lang, diretso lang yun, guys. Bababa na yan, dahan-dahan lang. Tapos passenger na. Passenger lang. There you go. Sige ah. You good? Sige, guys. Tapos i-turn mo na ng driver ka. Yeah, ngayon na. Turn mo na. Tapos nakita mo yung dalawang bato kung nasan si Oliver. Natundong mo kayo dyan. Wala na akong flashlight. Sige, guys. Passenger mo ng konti. Sige. Sige, diretso lang. Driver muna. Then driver. Kaya ba, guys? Okay dyan sa'yo? Okay. Ngayon na, kuya. Ayos. Doon muna. Baba ka pa. Doon na tayo, di ba, Oliver? Gamitin mo natin. Oo. Ayos ba? Ano tayo? Ayos ba? Naubos yung baterya mo? Oh, yeah. Passenger na. Yan. Diretso lang yan. Sige. Passenger pa. Sige. Okay. Sige, diretso lang. Na-driver ng konti. Yan, diretso mo lang yan, tol. Okay na yan. Sige. Pababa na. Okay. Ayos. Okay, bababa na, tol. Tandaan lang. Wala na siya. Samahan! Yo! Sana! Makilo na! Na-driver ng konti. Okay. Passenger na. Passenger. Passenger. Okay. Na-driver na. Driver. Okay na. Straight lang yan. Straight. You're good. Pababa na yung likod. You're good. Diretso lang.
Dandan. Bababa na. Okay na tol, ilawan mo na. Ayan na yan. Tandaan lang ha, babagsak kayo yung baba. Likod. Doon na yan. Bababa. Tandaan na. Ayan. Ayos. Sige. Passenger konti. Patayin mo nga, hindi kang makita eh. Yan, okay na yan. Passenger pa, passenger. Up, sige. Sige. Okay na yan, tol. Sige lang. Mas counting driver, tol. Driver na. Tandaan lang ha, pababa na yung likod. Sige. I-driver mo pa. There you go. Driver mo ng konti pre. Driver pa, yan. Sige, bababa na yung likod, tatandaan lang. Sige. Okay na yan tol, yan. Diretso lang. Diretso lang. Okay na. Konting passenger. Ah! Papalo ulit, likod. Ito pa. Oh, ang ina. You're good. Passenger lang konti. Passenger. Sige. Driver na, Kuis. Driver mo na. Yan, diretso lang yan. Good. Pababa na yung slider. Tandaan lang. You're good. Tandaan lang, Kuis. Tandaan lang. Pababa na yung likod. Baba na. Ay, kaya ka na. You know? Nakakan. Rex, diretsahin mo lang Rex, mamaya na. Okay, okay na yun. Sabik, driver. Hard driver, tol. Yup. Okay na. Yo. Driver mo na, Kuis. Sagat mo, driver. Oo. Baba mo dyan. Baba mo dyan. Yeah. Hard driver lang. Okay na yun. Oh, you're good. Okay na, baba ka na. Ay, anak. Tama lang. Patuloy na ko lang si Kuya.
Sarap po. Ah! Night wheeling is all about. Yeah. Ano sa palagay mo? Kaya kung may spot dyan, dito na lang, Oliver. Kung pwede mag-camp dito. Tayo campsite dito? Yeah. Tapos sa malapit sa ano meron. Kaya si Gina nakalimutan. Teka. Kanina sa mga... Good job. Okay. Okay na yan. Diretsuhin mo lang yan. Tsaka lang. Yan. Sige. Driver na. Hard driver. Di na. Passenger, hard passenger. Nabakap na ulit. Mobra dyan. O yan. Passenger muna. Konting driver ng konti. Ay, passenger na. Yan. Ayan. Baba ka na. Okay na yan. Steady ka lang dyan ha. Okay na. Very good. Very good. Driver. Up. Passenger na. Yeah, passenger. All the way tayo. Sige, passenger lang. Back up ka ulit. Oh, okay na yan. Hard passenger. Sige. Iba. Sige, bababa ka na dyan. Okay na, tal. Sige, pre. Diretso lang. Passenger mo ng konti. Yan, diretsoin mo lang yan. Sige. Tapos driver mo na. Tal. Driver. Sige, pre. Sige. Driver lang. Sige. Diretso mo doon pababa.
Mamaya, diretso ka lang. Tapos sabay kanan. So, good. Ayos. Okay na. Sige, Rex. Diretsuhin mo pa ng konti, Rex. Oo. Pati kang maghangap. Tapos kabig na, tol. Driver. Sige. Tapos passenger na. Tigat. Sige, sige. Back up ng konti. Up. Okay na yun. Kapit pa. Sige pa, driver lang. Sige, guys, sige. You're good. Pababa ka na. Sige. Okay. Sige pa. Hard driver lang, hard driver. Sige. Sige guys, bababa ka na ha. Pagbaba mo dyan ng konti, tapos driver, passenger muna. Ikat ako guys, passenger. Makala nila si Jonathan nalaglag yung passenger siya. Sige guys, tingnan ko lang, diretso lang. Okay. Yeah, diretso lang. Sige pa. Up, back up boys. Back up driver. Makabila. Yan. Okay na guys. Hard passenger na. Yan, okay na eh. Sige, bababa ka na. Passenger pa ng konti. Bakit mo wala? Ganda lang ha. Wala pa, hindi ka na lang. Sige. Hindi kaya, wait na natin ha. Kaya daming tao dito sa Springs. Made it to camp. 12 hours, Rex. 12 hours on the trip. Well, we made it. It's fun too. Ano tal? Ayos ba? Ayun lang pin mo. Gagigin naman dyan. Dyan. Yung rice, iinit natin gusto na. Yun lang meron kawali. Kain na.
Kaya na, kaya na. Ang Steven na. Ng dahon niya yan. Lakas yata tamon. Kala ko ilang. May nagkakamping daw sa taas. May ko nga sentimental value to eh. First na Stove ko. Nung una pa akong nagka... Buwan na lang. Ay, naputol. Puta sa birth lang. Pati yung mga bulitas. Di ba yan lang yung naputol din sa'yo? Bulitas. Iwan. Pagpatungan nyo. May dala naman ako dun eh. Wala na to, plastic na lang Tama kasi tapon na to. Gawin mo ng ano. Lagay sa plastic bag. Yan, Yan yung trophy. may trophy ka na rin. Plastic bag na lang. What happened when it snaps? Damn. It's fine. It's fixable. Pumasok na, Rex? Oo. Masok na. May ring dun sa loob, sa inner. Oo. Natanggal Yun ang may. papatungan ng ano. Ng ito. Pumasok, Rex? Para may ganun. Sa 40 na lang yan. Ano. Nakuha may 40 dito. Rolling out. Roll out, roll out. Ikarga ka ba ng gas? Hindi ko alam man. Wala kami dalang gas ni Jar. Bakit na? Sige lang. Sige lang, sige lang. Sige lang. Sige. Sige pa. Driver pa ng konti. Sige ba, sige. Sige lang. Okay. Kasi nyo na. Baka mo konti. Yan, sige. Sige. Oliver, copy. Ayan tayo. Hintay ko dito sa taas, ha? Sige. Tuwag ka na, konti traffic doon. Sige. Okay na tayo, diretso ka na. Clear ka na. Okay na. Dito na, sa akin na. Sige lang. Passenger mo pa. Yan, sige, okay na yan. Sige. Passenger lang. Be good.
good. Driver na, Manong. Good. Drive passenger. You good? You good? Kaya pa? Sige lang, Coach. You got it. You good? You good? You good? Driver ng konti. You good? You good? Passenger all the way. Hard. Good. Sige, sige. Sige. Sige, sige. Sige, sige. You good? Passenger lang, guys. Sige. Got it. You good? Passenger more, guys. Passenger pa ng konti. Yan. Very good. Clear ka na. Okay na, boy. Sige. Then driver. Driver. Very good. You got it. Passenger pa kaya. Akit ka dyan. Sa may bato. You got it. Sige. Okay na ko. Clear na. Ito na. Sige tayo. Tapos driver mo ng konti. Driver mo na. Backup mo na. Backup mo. Backup pa. Backup pa. Sige ba. Backup pa. Backup mo ba. Sige. Tapos si driver mo, tol. Driver mo. Yan. Okay na. Tapos passenger na. Passenger. You got it. Sige. Okay na, tol. Diretso ka na. Dito. Yan. Okay, passenger, tol. Passenger. Sige. Sige, passenger lang. Sige lang. Sige. Sige, akit pa. Ala, wait. Hindi ko makita rito eh. Tangin, hindi ko mabuksan.
tayo na tayo pinahanap. Tandaan lang. Yung nag-kiss. Ah, kiss. Whoa, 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 whoa. Ayan, back up. Sige, diretso na. Banting ka na. Diyan, diyan. Dito, dito. Passenger tol, passenger mo, passenger mo. Sige, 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 sige. Sige. Sige ka na. Sige, diretso lang. Lalakad na lang ako tol. Sige, diretso lang. Sige, kaya yan. Back up ka ulit. Sige na. Back up ulit, nakakakot sa harap. Sige na, sige na. Sige tal. Okay na yan, diretso mo na yan. Sige, sige. Okay na tayo, sige. Akala mo na. Hinahin lang tapos binalik. Nini, sa may ihag mo yung taas.